Jesus moris hi'as husi mate, katak ita sai moris foun hamutuk ho Kristu Jesus. Diákonu Vitor de Jesus hateten, iha ninia omilia, misa Domingu Resurreisaun, hodi selebra Jesus nia moris hi'as husi mate, iha Igreja Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora Dili, loron 9 fulan Abríl tinan ne'e. Tanba maluk sarani sira, iha pesoa sujeitu la'ós Kristu, ka Jesus Kristu, maibé Maromak. Maromak nia mak halo Kristu moris hi'as. Tanba ida ne'ebé fó ikus mai, nia halo mate, nia fó nia oan hodi mate iha krús, ikus mai, nia fó husik nia oan moris hi'as. No nia husik nia moris hi'as ne'e, lori mós transformasaun ba ita sarani irmán sira. Tanba ne'e, wainhira ita fiar, hanesan ita leitura, ita hatene mós ba ita, kona-ba fiar. Wainhira ita fiar, maka sei hetan transformasaun, lori mós solok moris ho mehi ba ita. Katak iha segunda leitura, hodi dehan, ita hadomi sasán preparadu nian, tanba Jesus nia moris hi'as ne'e halo ita sai ema foun ida, no moris foun hamutuk ho Jesus Kristu. Ho Jesus Kristu ita sai ema foun, ho Jesus Kristu halo ita moris foun, liuhusi ita-nia an loroloron. Iha Páskua. Tuir nia, Maromak mak halo Kristu moris hi'as husi mate, nia fó nia oan mane mesak hodi mate iha krús, tanba ita ema nia salan, no liu loron tolu Jesus moris hi'as, lori salvasaun ba ema hotu ne'ebé fiar iha nia. Tanba ne'e, Diákonu Vitor de Jesus afirma, ho Kristu nia moris hi'as, fó nafatin mai ita atu haksolok ho loron resurreisaun ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.